Ha? Thang na klemkle lo si darling. Nang mate si phone nang call mo si nang chonghong ding cholo. Ba, nang le phone nang call choklo matin te. Ante nang si nang call pulo bo. Te ne buk lo. Cheso ong nang ke. Na tong cheso lo ne. Dolo. Heno ong nang ke, kaita nang chetong pu pa vang vete titi. Vang pute darling. Oh no! Komat abang lo ko? Tissopi abang ma, Hansepi abang ma, Ingtipi abang lo? Tu jo china. Ha? Kopusi nang nephan chainong pu nang ipu hai lo? Oh no! Eh, kali ti baby nangphan kali. Tumi chetong dam ma kali ma ko? Oh, nang kaprek korjang aphan chetong dam dam di. Choklo, ha chetong dam, chetong dam, chetong dam, chetong dam di no. Kibi lo neke. Kali ti baby nangphan thalo neke. Pilo, pilo. Pilo than thapra neke. Nang girlfriend do thek dai dari. Nihang ko, nang ave puling lo. Ave te, ave te kala. So, no, no, no. Eh, kan arju. Laso te posam lo, ong pi posam lo, phone call ke dalo ho. Ne call nang nai. Hello. Hello? Hello? Hello. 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 Hello, tepo arjulong le ma ho? Hello. Hello, arjulong le ma? Hello. Tong si arjulong le de. Hello? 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 Arjulong le ho? Hello? Oh, hello, hello, hello. Arjulong lo. Kopisi kehang sarlang re lo? Ante nang si arjulong le puke, lasi neke sarlang re lo. Sarlang re te nang sing le dokji pu he. Oi, ajat no he. Phone nang call ke pin laso pu phone nang ke. Network vai lo by chance kavedet lo. Oh no. Apulok le nang pathitap no. Chitheng piang song si do yo non ta, korpi. Ba tepo, la-an nge chinghon lo he. Chinghon lo ti korpi. Nang henlo ne kai, nang henlo ne kanghon. Nang henlo chaino. Is tepo, salam ningje thek kare ma. Ba, korpi, ne nang chinghon o mati nangphan. Kalang ma tepo. Komat abang lo ko, Kropi abang ma, Terangpi abang ma, Ingtipi abang lo? Komat abang lo? Dojo tiko. Tepo, ningje pinai ko dunjo, man chingki nang le. Thalang ti korpi chingki si nang ho. Ba. Amun ta basing dun ko. Theklong lo bo, ade lang no ba. Bang chingki ave seng soi dun chat. Phone chingki phan lo ke angsong arlu nangne bo. Oh no! Network avedet lo. Kosonsi kavedet po, hula neke do bo ho pamo chingki bom le. Hula ke Airtel, neke Jio polo. Choklo bong ke. Oi ko thala. Son hormone order pitha ko. Hoi, thek thek neke dampo. Good morning, students. Morning, sir. Okay, students, write down the question for your test. First question, what is education? Write down the answer. Hey, hey, Rajiv, where are you looking? Nothing, sir. Okay, okay, complete it, complete it. What is education? Complete it. Finish? Finish, sir. Okay, the next question. Describe the needs for aims in education. Yes, write it down the answer. Sir, may I go out? No, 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 not allowed. Sir, it's emergency, sir. Oh no! No, no, not allowed. Okay, okay, go. Go and come first. Okay, sir. Sir, can I continue? Yes, yes, okay, continue. Okay. Write it down the answer. Write down. Okay, pathu nang bo. Exam do bang yo. Oh, kopi exam to si kitab si yon tan bo. Oh no! Sir, Rajiv is book looking. Rajiv, what kind of nonsense is this? You're looking the book? No, sir. Sorry, sir. This is out of the rule. I'll make you fail. Sorry, sir. I won't do again, sir. Okay, okay. Write it down. Write it down. So lebar kaike mata Facebook along lirchot si theklong. Call nanglang. Hello? Hello? Isi nang kaike mata Facebook along lirchot tilo. Konatlo lirchot ke? Neke offline lo bonte. Account si hini ni ke tham tham bo. Ne nang chinidunde pajalo dei. Bais. Alam suwe to kedam. Kalangji, nang chinidunde pajalo hai neke. Bais. Nang photo along love react kipidamji pusi kedam le. Kalang ma, nang lapu-an nang chinghon pu he ne han. Chinghon lo ti. Oi, baby. Itum ta video call chingki nang bo. Hai, chingki nangne ho. Ne chingki hai he. Pi pulo ho, nang lang tu ong ho. Ai, mo chetong ho chetheklong ai po. Mentu lo ho ante. Penap chetong si nang bo. Penap he. Chok ante. To ante, penap chetong ah. Konatlo chetong po ke? Hadak he, nangtum thengpi mengjang room he. Oi, to ante. Bye, love you. Love you too. Matlo oi? Ne boyfriend ti oi. Mentu si chelong lok lo oi. Facebook pen lo ti oi. 1 week vet lang achingki. Ante, chetong dam lo ma oi? Chetheklongle pin lang o. Kalang ma, koson jat lo ma, chetheklongle pin jat ke. Penap chetong dampo ti oi. Kalang ma, all the best dei. Koson lo oi, laso kurta lang mesen ma? Lang mesen? Wow, lang mesen he, non lom nang tangka dopik bon le di. Avelo ti oi, ne boyfriend atum nang kedo mati ta. Chok oi nang ke. Oh no! Kato, ti oi ne pura andam nai nang dei. Oi to, chok. Ma, baru nang ke. Ha? Nang ma. Lang sir ko. Jo, si ko, nang dulu, jo. Pi pathu ko. Jo, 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 jo. Eko na girlfriend na ko. Baju sini, game baju sini. Hello, darling. Amun nista. Hello. Do thek dai da girlfriend ni. Mana ka offline nam jo ya? Jo, ni, ni, ni. Hello. Baby, ne son hormur dai ti. Tangka dute nangpitha. Oh no! Tangka nangji? Ko-an lo nangji ke ho? 2000 aja. 2000? To chok te ne pen nang thom to. Bye. Love you. Offline lo, sarang. Son mang pathu kali ka. Chengnang. Rem tang de si. Nang join join na. Apa pasina, pasina, pasina? Ne da bitin. Ayo. Ito thoma si, le ka to. Call ali, call nang. Eh, chingki nang, pasina yo. Ito ka girlfriend mo ko, one single. Apa ni pamu kudo? Hello. Mun tunda, pa rem lo, lo. Start lo, wow, wait a minute. Pi network ka besi online ni lirchot lo nang ke. Hotspot kane unchak ti jirpo. Oh no! Ote po, Jemi, chingki menai abang. Ne hormu order dunji. Eh, mathareng ne kopi Jemi ne dotik ho. Tangka dordedetlo. Ko-an lo nai? 2000 titi po. Kalang ma. Penap nang thon po de ante, chok bo. Thank you so much. Love you. Love you too. Namela. Kopilo nang lang prong ke? Alien mane. Dada. Offline ni, offline ni, rem lo, dai. Wah, alang tha pudulong le, ili dam te. Hi, Lebar. Komatlo nangli ke? Nang chini ke? Ne nang girlfriend ho. Oh no! Girlfriend? Ne girlfriend ason kali ke? Ako pheu-i ke? Ne lo ho, jir lo ho. Oh no! Kosonlo? Photo pen chingba bekin bo. Hula ke ne aphrang photo le. Upaya kosonlo lake? Ne pada nam la, yang thupo, pada nam la. Dam ang e, thelang ti. Run. Ote po, nang hang thura lo bo. Hang thura te ko. Ote po, kola tangka ke? Oh no! Karpi da, jui dam nang da. Pini ke damdelo te po, exam do, do thai ante dampo. Bye bye. Pini current bill thanam nang. Inghong thurelo bo. Tangte lo te Karpi. Nang ajoine ne arni keso tame chechak dei. Arvi kejang tame charsi loji. Chiklo along so tame ne van deji. Oh, la last me cancel lo de. Ba nangliphan la-an chinghon lo ma baby. La-an ti. Neta lo ti baby. Ne kedam tonglo, kola tangka ke. Oh, tini de lo. Ne korpi ase na. Tho korpi nang ke. Oi, tholo ko nang la, ne ongsopi lang. Lang de, ne exam do, ne kedam do. Hala. Oh no. Ne girlfriend nang chetong ne. Oi, la ne ongsopi apok, ne si kechingki, ne ma. Ne si chingki aphrang bo ante. Oi, ne si chingki aphrang. Ante ding pelo ne ni. Oi. Pelo ha? Oi, oi. Kedai ma. Oi. Teman ko dini ma. Oi. Oi. Aphrang kilo ha? Oi. Oi, thalang ho. Thalang, thalang. Hello. Hello. Mat lo ho? Ani. Neli delivery boy si pujo. Oh, nangthor-ik non te. Pine rini rong areng ke nanglut-etlo jo. Si adui cake along si do. Kopunat lo damne, arvi ma ar-e lo. Arvi. Oh. Ante ne address abang ke dak ketok ke kulat hini anke tharve arong hini anke dak lo pusi pu. Koson lo ne chininedetlo jo. Oh, no. Address abang. Oh, laso aling abang lo te choklo ke. Hello. Oni nangle-etlo jo? Oni parcel enlo. Amo khanon tengne deli ne rong si do jo. Oh no. Endun delo? Oi. Hello.